Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course mdeta hi kha hi lwela hi Dr Joe Shirimani son of course hi kha hi n'wi linka na hosi ngove Mr Post ya so hi ti 28 ta November swi vona ngo a yi suke kusuka eyi ha ku haha tihamele ndhawu leyi hinkwayo all over man vo Benny Mayengani vo Doctor Joe Shirimani na vo Hlavu hi va vone va ri busy na tihamele man no fika ni hloma foni kuma ku hey na n'wana Doctor Joe Shirimani of course Brace Thorn no hi fika a vekela hamele as you can see kwalano ma yi vona masiku na a hi fakeni ni vhela ni ku no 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 he should be careful he should be careful a fanele a nga za tinghenelerisa ka leswa tihamele because hosi ngove dyi kwata ngopfu guys na dyi nga ta dyi kona hi 2024 eyi munhu fika a meka sure a nge ndlela ya dyona ni dyi ta dyi kwate ngopfu na yena fika a vekela hamele as you can see kwalano so mina ku hi sayiti ra mina I don't think this was necessary hamele ya fika nga yi vekelangi leyi yes of course swa poster leyi nga la henhla swa twala leswiwa this one swa twala leswi hikuva ni ko va yona yona official cover mara la ka hamele leyi laha heyi hey you should be careful ni vona vanhu va kha va va tsale hi swona lana ku hey va ku a wena mfo you should be careful various comments loko ni kha ni cheka la va ri va va against swona kahle kahle so hey I think you should be careful vanhu vo tala va le ku voneteleni la that's why ni te ni ta ndla vhele loko hey mi se leswi swa ndla a ti chele ka trouble ku hosi ngove obviously dyi swi vone khale ngopfu u ngo ho tikuma a muzeriwe na hina hi 2024 phela hey guys a ri dyi hi leswo Ku duma swa tirheliwa a hi mahala like RDP u treat Facebook fana na show ya RGB That's real goboza cause you talk about me gungula ka distance but never walk around me the way u nga work u kholela tsonga rap ku fana cherry ya kholela boyfriend cause i xave vibrator nto u ta phaka o twa nga ri ko va prank kumbe april fool u nge wini so try to back off i'm warning you ta vanga nkosi and your mom will be mourning you and swi nge kuli ku jehovah has been calling you you don't want this beef your pride is forcing you and bruru u weak that's why i'm tossing you u na matric many dom mara i'm bossing you nanguti matihlo ni xidumbu what i'm dropping you khale u chakisa tsonga rap now i'm stopping you That's hip hop pollution, cause you vanga confusion. Call me the solution. Look at the rules before ni fuck a conclusion. Yo, I'm George Bush, don't say I'm off tune. My life is Tom Cruise. Ni survive the mission impossible. You see, King of rapper is me, the one you're trying to be, the level you never reach. Hey, the level you never reach is doom boom. Okay, I'ma put it simple like ABC. If it's Changani, swa ku nyangatsa like MEC. Try me sphukuphuku mi ni ta ku endlela xitori never u ni cinca stejini ku fana xinyori somebody listen us down Themba Chauke said nothing kulise hi Vatsonga Themba Tetshwayo said something Mr Flying Fish na timpiko ku fana Smin off and I'm so pissed off never ni va Christ off kumbe wa ka Sambo ka ha ri me u ni loyaku ku ni nga drive lambo tendla bolo yang ni twa jara ka mphambo a ni tlangi energy ni ba hi ntiza ku fana Rambo Xidumbu now I repeat you resist to retreat I insist to release the disease you dismiss you decrease I increase this 90 degrees Xiphukuphuku's gonna freeze and I'm not smoking trees understand ku ni king one vutisa ku it's clear to see the best song rapper that you ever wish to be loko hi hlangana patwini u ni sendela ti-moods u kwatele ku cherry ya wehe yi ni sendela ti-nudes.